Hnub no rov qab tuaj tua nroj, vas thib 2 lub 11 hlis ntuj. Niaj hnub tuaj tua cov niag nroj no fab fab lawm. Fab fab cuag no, cov no twb tos nroj daj daj no twb tua tau ntshe yuav muaj 10 hnub no tab cas nroj tuag tsis tshua zoo. Ho cov no tseem tab tom yuav tuaj tua tshuav txij ntua qhov no rau puag pem lub luag siab no. Tshuav tej no ntxeev hlo phab no puag nraud ploj ntais puag nram tsev lawm. Ntoo yas twb loj kawg lawm thiab. Kab hais tias txog lub uas tsib rau hli ces tav ntsis tas ntau loj zaj no. Tej no tod yog tav ntsis qis mas zig no twb tav ntsis ib txhia. Tab sis mas yuav cia kom siab siab li 2 mev tawm 2 mev tawm tso. Tej tsob no siab kawg lauj. Tuaj ua mob laug sab duav tas. Kheev lam lwm hnub txhob raug khoom kais ho tau hlais mas twb zoo siab lawm. Tej no rau nram no mas muaj muaj siav plaub thiab mas nim tuaj nrog siav plaub ua las voos ib kuag ib kuag mas ntaus ntaus siav plaub yuav luag quaj lawm. Tej hnub no tshav kuj tsis tshua kub thiab tab sis yog tuaj ua tau peb hnub rau hnub no es sab. Tseem tuaj tag kis ib hnub thiab mas yog sab dhau ces mam ho pais so, tag kis ces tau plaub hnub nkaus.